Pemerintah Kota Banjarmasin mengunjungi Kampung Peduli COVID-19 di Kelurahan Gadang, Banjarmasin Tengah, guna melihat partisipasi wan gotong royong warga dalam menghadapi dampak virus corona, baisukan Senin 22 Juni 2020, melakukan dialog seputar keberlangsungan penanganan wan pencegahan virus corona, jua persiapan pendirian posko pembatasan sosial berskala kecil. Pemerintah Kota Banjarmasin mengunjungi Kampung Peduli COVID-19 di Kelurahan Gadang, Banjarmasin Tengah guna melihat partisipasi wan gotong royong warga dalam menghadapi dampak virus corona, baisukan Senin 22 Juni 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Dinas Kesehatan Mahli Riyadi wan Camat Banjarmasin Tengah Dianur melakukan dialog seputar keberlangsungan penanganan wan pencegahan virus corona, jua persiapan pendirian posko pembatasan sosial berskala kecil. Dan itu akan memberikan energi positif bagi para pasien untuk cepat sembuh. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, warga Kelurahan Gadang memiliki partisipasi tinggi wan semangat saling membantu terhadap warga lainnya nang terdampak virus menular ini. Bahkan seluruh komponen warga mulai dari tokoh warga hingga tokoh agama jua APH tingkat desa turut berpartisipasi dalam penanganan pencegahan penularan wabah virus corona, termasuk memperhatikan warganya nang terpapar virus corona. Politisi PKS ini menegaskan, ada lima urang warga nang positif terpapar virus corona di kampung ini. Namun partisipasi warga untuk membantu sesamanya sangatlah luar biasa, sehingga bisa dijadikan contoh bagi warga di Kota Seribu Sungai ini, apalagi kegiatan ini inisiatif bubuhan pemuda wan tokoh agama untuk menggerakkan warga membantu mereka nang sedang menjalankan isolasi mandiri. Iuran-iuran juga dibayarkan oleh warga, kemudian juga listrik PDAM-nya juga dibayarkan oleh warga. Luar biasa kebersamaannya, mudah-mudahan nilai-nilai kebaikan seperti ini menjadi contoh juga bagi yang lain. Kita bersyukur di Banjarmasin, nilai-nilai kebaikan, potensi masyarakat seperti ini masih tumbuh, hidup subur, dan itu akan memberikan energi positif bagi para pasien. Ketua Tim Gugus Tugas COVID-19 Banjarmasin ini pun mengaku kagum atas inisiatif warga tersebut, salah satunya meringankan beban membayar iuran listrik wan tagihan banyu PDAM.